huntu, mi ruman. E ta un privilegio pa mi ku mi por bai dirigí e tema djawe-nochi, òf e di dos parti anto dje tema, kaminda ku nos a studia ayera kaba un parti dje esaki, nos a bin ta studia ayera tòg tokante di e e e piká i tambe e e forma kon esaki a kuminsá desaroyá den e mundu i e rebelion ku e angelnan a vòlg Satanas kuné. I awe nos ta bai sigui den di dos parti di kual mi a debé bo ayera dikon Dios a permití pa maldat desaroyá den e mundu aki. Hopi bia bo ta wòrdu ta wòrdu bisá ku Dios ta un Dios di amor i si e ta un Dios di amor, dikon tòg el a pèrmití piká den mundu? Mi rumannan, mi ke pa bo por paga atenshon awe ku e bo pèn ku bo Beibel, bo skref pa bo por anotá tur kos, pa asina ku bo por risibí e gran bendishon for dje lès aki. Ami mes a wòrdu bendishoná mientrastantu ku mi tabata ta hink'é den otro. Ke men di awe nos ta bai studia algun punto sumamente importante i tambe nos ta bai touch e parti ku e mandamentunan ku Satanas a kibra kuné den shelu. Ok? Kua tabata ta e mandamentunan ku diabel a kibra kuné den shelu? Esei ta loke tambe ku nos ta bai trata huntu awe tardi, mi rumannan. Awor, laga nos kuminsá kue nos Beibel. Ana hasi orashon awor i kaba. Nos ta habriendo e Palabra di Dios bou dje guia dje Santu Espíritu. Pero bo promé tèks ku nos ta bai analisá awe tardi ta San Juan kapítulo dies. Ok, ban ku mi den Juan kapítulo dies pa nos por, esaki ta un tèks ku nos ta bai para ketu na dje, pa nos por komprondé eigenlijk di unda e maldat aki ta bini. Ken ta e tata di mentira? Ken ta esun ku ta hòrta? Ken ta esun ku ta mata? Ken ta esun ku ta destruí? No ta Dios, sino nos ta wak ta ken Hesus a hasi referensia na dje. Koe bo Beibel ku mi den Juan kapítulo dies, nos ta bai lesa versíkulo shete te ku djesun. Oke? E ora ei Hesus a bolbe bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, Ami ta e porta di e karnénan. Tur ku a bin promé ku mi ta ladron i hòrtadó, ma e karnénan no a tende na nan. Ami ta e porta. Si un hende drenta dor di mi, e lo ta salbá, i lo drenta i sali i haña yerba bèrdè. E ladron ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin'e na abundansia. Ami ta e bon wardadó. E bon wardadó ta duna su bida pa e karnénan. Uhum, ok, ok, ok. Na versíkulo dies, si nos para ketu na versíkulo dies, Hesus ta hasi referensia na un ladron. E ladron, Hesus ta bisa, el a bin pa hòrta, mata i destruí. Ku otro palabra, destrukshon. Tur e matamentunan, violensia, pandemia, tur e kosnan, tur e kaosnan ku ta tumando lugá den e planeta Tera aki, den universo, mi rumannan, ta bin dor di diabel. Ok? Pasobra Hesus ta bisa, Ami, ami, kual e siendo Dios ta papiando akinan, ami a bin pa duna, pa, pa tin bida i pa tin ne na abundansia. Anto e ta bisa ku e ta e bon wardadó, anto si su karnénan skucha su bos, nan lo drenta den e kurá i nan lo ta un tou ku un wardadó, i asina Dor ku nos ta sigui Hesu-Kristu, e berdadero wardadó, nos lo tin bida den dje. Amen? Amen. Ke mendi? Laga nos para ketu, loke ku nos ta tin riba pantaya nos ta mira tòg ku Why does God allow suffering? Dikon Dios a permití sufrimientu? E kos mi ta keda klab'é awe tardi pa bo por mira ku wak sufrimientu, destrukshon, matamentu, violensia, tristesa, Tur e kosnan ei a bin pa kousa di e rais ku yama Diabel. Ok? I e piká ku Diabel a fomentá den mente di Eva, Eva tene na loke ku e kolebra bis'é, konsekuentemente el a desobedesé Dios i a peka i Tur e degradashon, tur e kosnan ku nos ta mira den e mundu aki a bin pa kousa di desobedensia, mi ruman. Ayera nos a studia kon Satanas tabata tin algu similar den shelu, ni un kampaña polítiko, a ke men el a intentá un gòlpi, nos a studia, kontra e gobièrnu di Dios, a uniendo su mes den su mentiranan na gaña e angelnan. Ok, e angelnan a disidí di bandoná nan lugar di biba, nan a uni den rebelion ku Dios. Tambe nos a mira kon esaki a kue e totalidat 100% di humanidat dor di Adam ku Eva. Ok, tambe nos a studia, mi rumannan, ku Dios ta amor. Un Juan kuater ocho ta bisa nos ku Dios ta amor. Su prinsipio básiko tambe, dor ku e ta amor, ta libertat. Ke men ami ku bo i tur e sernan ku Dios a krea tin libertat propio, nan tin e fakultat propio pa skohe nan propio desishon. Oke? Pasobra amor no ta obligá ni amor no por fòrsa. Oke? Ke men Dios ta duna kada ken liber albedrio. Ayera nos a terminá ku Deuteronomio kapítulo ocho. Bo ta kòrda nos a studia Deuteronomio kapítulo ocho, nos a lesa versíkulo unu te ku dieshete, kaminda bo ta mira Dios ta papia ku su pueblo bisando, Si bo obedesé mi, ok, bo tin mi bendishon, pero si bo desobedesé mi, maldishon ta anda ku bo. Nos a studia esei klaramente. Ok, ke men Dios no ta pasa por alto e konsekuensianan ku ta bini si nos skohe pa e kaminda di desobedensia, mi rumannan. Ok, pero awe loke ku nos ta bai studia ta esaki. Nos ta bai studia kua tabata e mandamentunan ku Satanas i su angelnan a kibra kuné den shelu. Ora bon, den shelu. Satanas, nos a studia den e tema anterior, ke tabata ta un kerubin protektor. Ok? Bo ta kòrda kiko Satanas a kibra kuné, Ana? Claro. El a kibra ku kiko? Laga nos wak ku bo ta kòrda. El a kibra ku ocho mandamentu. Aha, pero nos no yega einan ainda. Den e lès anterior ku nos a studia, nos a studia tòg ku el a kibra ku nèt loke ku e ta tin ku protehá. E leinan. Kual ta e lei di Dios. Sí. Ok? E mandamentunan di Bo Dios. kere Nos ta. di ayera bo a puntra. Sí, no, nos un desaroyá esei ainda. Bo a tòchi ayera, pero nos un desaroy'é. Solamente nos ta para ketu na ku Satanas tabata un kerubin protektor, e ta tin ku protehá e lei divino, e lei di Dios, ok? E dies mandamentu kual nos a mira ayera den Revelashon kapítulo diesun versíkulo diesnuebe, ku Juan a mira den e tèmpel a e e arka. I den e arka nos sa tòg ku bo ta haña e aliansa, e pakto di aliansa kual ta e dies mandamentu. No ta bèrdat? Awor, kua tabata ta e leinan bo ta kere ku Satanas a kibra kuné? Pa nos por kuminsá wak kua ta e leinan ku Satanas a kibra kuné, nos tin ku bai wak kiko e leinan, e dies mandamentu, e lei moral di Dios ta kontené. Kua ta e dies puntonan ei? Laga nos kue nos Beibel den Éksodo kapítulo 20. Éksodo kapítulo 20, mi rumannan stimá, nos ta lesa versíkulo 3 te ku 17, ok? Éksodo kapítulo 20, Ana. versíkulo 3 te ku, laga nos kuminsá for di versíkulo 1. Ok? E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. No traha ningun imágen grabá pa bo mes. Pare na un ratu. Versíkulo 3, di 2 te ku 3 ta mustra nos e promé mandamentu, right? E promé mandamentu ta bisa. Bo no mag traha, bo no mag tin otro dios mi dilanti. Zuiver, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. Promé mandamentu. Promé mandamentu ta bisa lo bo no tin otro dios, kleine letter, mi dilanti. Di dos mandamentu, versíkulo kuater. No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. No adorá nan, ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yarlus, kende ta bishitá inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Esei ta mandamentu número dos, Lo bo no traha imágen Ok, i adorá nan. Paso ami ta Señor bo Dios, kende a saká bo for di Egipto, i mi ta un Dios yalurs. Na traha imágen i adorá nan, bo ta poniendo otro dios Dios su dilanti. Nos ta ei? Ban p'e di tres mandamentu, versíkulo shete. No usa e nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku usa su nòmber en bano. Enrique, despues di despues dje temanan aki, ora nos ora nos desaroyá kana yega na e mensahe dje tres angelnan, den djaweps ku djabièrnè aki ku nos ta studia, nos ta bai nos ta tòch'e tambe den e lèsnan ku nos ta trese djadumingu, pero mi ta bai para ketu na kaminda Beibel ta bisa teme Dios. Ok? E palabra teme Dios ei, bo ta bin kai na e di tres mandamentu aki. Bo sa kuantu hende ta kibra ku e di tres mandamentu aki tur dia? Tur tur dia. Hopi di nos ta kibra, mi ta bai studia awor aki ku bo, so awor esei no ta e tema, pero hopi di nos, mi rumannan, ta kibra ku e di tres mandamentu aki tur tur dia. Ok? Ku nos no ta parando ketu na dje. Pero mi ta bai studi'é despues ku bo. Pasobra ta de dies na e ta aki. Anto Bijbel ta bisa si bo faya ku un bo ta faya ku tur. Ok, e di tres mandamentu ta bisa nos, Ana, no usa e nòmber di Dios kiko? En bano. Ok, esaki ta e di tres mandamentu. E di kuater mandamentu. Kòrda dia di Sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di Sabat i a santifik'é. Amèn. Ke men versíkulo ocho te ku diesun ana ta mustra nos e di kuater mandamentu. Kual ta? Ok? Dirigí na Dios. Juist. Ke men di e promé kuater mandamentunan ta dirigí na Dios, en bèrdat manera bo menshoná, i e di e seis sobranan ta dirigí na bo próhimo. Ok. E di sinku mandamentu, ke ta bisa? Honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor bo Dios ta duna bo. Ok, ke men e di sinku mandamentu ta bisa nos honra bo tata i bo mama. Ok? E di seis mandamentu, versíkulo diestres. No mata. Hmm. Esei ta di seis mandamentu. No mata. Di shete mandamentu. No kometé adulterio. Di shete mandamentu ta bisa nos pa no kometé adulterio. Di ocho mandamentu, versíkulo diesinku. No hòrta. Ok. Di seis manda, me, uh, di nuebe mandamentu, sorry. No lanta testimonio falsu kontra bo próhimo. Ah, tremendo. No lanta testimonio falsu kontra bo próhimo. Mandamentu ta. Esei ta di nuebe. E último mandamentu di dies. No kudishá kas di bo próhimo, no kudishá esposa di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber, ni su sirbidó muhé, ni su buhé, ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Uhum, tremendo. Tremendo. Mi ta bai hasi pregunta. Mi ta bai hasi pregunta. Mi ta bai abri mic nan djis un rato asina aki. Djis pa e parti aki. Pa nos, pa mi por hasi pregunta. Mi ke pa tres hende kontestá mi. Sa wak nos a studia dies mandamentu, tòg? Hisa bo man ora ku bo ta bai kontestá asi pa nos por duna bùrt. Mi ke pa bo menshoná mi kua ta e mandamentunan ku bo ta kere ku diabel a kibra i e angelnan. De diesnan aki. Oke? Laga nos wak. Ken ta deseá di hisa su man pa kontestá e pregunta aki? Promé ku nos bai drenta dip den dje. Kua ta e mandamentunan ku bo Ami ta no kere ku pensa diabel man. a kibra? Hasi es mas por favor. Ablief? Mi tin mag di a skucha e pregunta un bes mas? Kua ta e mandamentunan ku diabel i e angelnan a kibra kuné den shelu? Mi no pensa man, mi no mag di papia. Ok, dal bai numa Pim, despues nos ta bai pa Edmira, bo kier a bisa algu despues? Laga mi bai para ketu un ratu. Ok, bon. E sobranan por isa man. Ok, Pim. Djis e kontesta dje Sí, um, pregunta. sí, sí, um, mi ta kontest'é asina ki so, mi ta kòrda kòrda. E no por dishí. Ta e ko, pa ami ta esei, esei el hasi. Mi ta kòrda kua mandamentu ta. Mhm. No, La no kudisha. kudishá. Kudishá, sí, Mhm, la ok. kudishá ku ku posishon ku no ta di dje, ta di otro hende. Ok, ok. Bon. Danki, mi ruman. Ah, Agnes. Ok. Aha, sí. Sí. Eh, ta, e mandamentu ku el a ki, el a kibra promé ta, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Tremendo. No, anto e ta bisa, e di do, e di dos, e kaminda el a kibra ku e sabat, eh. E ruman ta bisa el a kibra ku e sabat, ok. Dikon ruman ta bisa el a, el a kibra ku e sabat? Sí, pasobra den mas estudio kaminda ku e ta pone ku e hendenan a bai pa adorá e solo, anto e esei el a kibra kuné pasobra en bes di pa e hendenan warda e sabat el a pone nan pa adorá e solo ku ta nifiká ku ta djadumingu, e dia di solo. Ami, bon, asina mi ta mir'é. Bon, esei ta despues, esei ta despues ku e sabat a bin. Sabat, sí. Pero, pero, bèrdat sí, pero awor aki nos ta kue den shelu, e mandamentunan ku el a kibra kuné den shelu. Ah, oh, ok, ok. Ha. Kebè e parti ei nan ta bira un tiki difísil pa nos por bai konstatá ta kua, segun Beibel anto, e por a kibra kuné. Pero danki mi ruman. Okay. Nos ta bai drenta diep den djesi. Danki pa Sí, e okay, it's parti good. ei. It's good. Danki. Admira. Ami ta bisa, el a kibra ku esun bo no tin mag di otro dios mi dilanti, Mhm. anto mi ta bai ku esun no adorá ni sirbi dio, no sirbi nan, pasobra ami Señor bo Dios ta un Dios yorlus, anto ku esun lastu no kudishá, So lokual ke el a hasi el a kudishá. Okay. E tresnan ei mi ta bisa. Okay, okay, E okay, tresnan okay. ei mi ta bisa pasobra di e mandamentunan ke e tresnan ei mi tin mi ta pará sigur riba dje ku el a kibra. Bo? Tremendo, tremendo, tremendo. Okay, danki mi ruman, danki. Okay, m'a menshoná tres persona pero laga nos wak ku nos por kohe un mas tòg, despues pa nos por bai drenta den e tema. Ultimo persona. Ami sa man yu. Ami tin mag bisa numa? Uh, Shani, si? Sí, uh, nan a bisa un par bon, pero esun ku mi ta haña tambe mas um, principal ku el a hasi ta e number nuebe. El a lanta falso testimonio Mm -hmm. kontra Dios. Juist, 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 juist. Oké, tremendo. Amen. Tremendo, tremendo. Danki, mi ruman. Danki, danki. Ma pensa esei tambe, pero mi a bende tres na ei. Sí, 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 sí. Oké, oké. No, awor nos ta bai. Abli? Tusha a bisa den e app, Aha, si bo kibra ku un, bo a kibra ku tur. aha. Esei Tusha bisa. Tremendo, tremendo, tremendo. Ok. Pero awor aki nos ta bay wak, um, nos ta bay wak paso, kòrda ku e dies mandamentu aki riba tabla di piedra, dies punto a wòrdu duná na Sinaí, right? Yes. Pero tambe nos sa ke tabata ta eksistí kaba pasobra e ta fundamentu di Dios su gobièrnu. Nos a Amèn. studi'é kaba. Pero awor, e punto akinan ta, e mandamentunan ku Satanas i e angelnan a kibra kuné den shelu. Dies punto, no ta berdad? Pero mi ta studia ocho mandamentu spesífikamente ku diabel a kibra kuné den shelu, ok? Nos ta bai studi'é. Na promé lugá, Satanas i e angelnan Nan a skohe pa bai, òf nan mi ku e angelnan anto, nan a skohe pa bai kontra di Dios, i di e forma aki nan a violá e promé mandamentu. Pasobra e promé mandamentu ta bisa nos tòg, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. Nan no a skohe pa e Dios berdadero, sino nan a skohe di pone Satanas komo nan dios, i nan a kibra e promé mandamentu, ku ta bisa, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. Laga nos kue Hudas versíkulo seis un ratu. Hudas versíkulo seis, nos ta sekundá tur kos ku Beibel. Hudas versíkulo seis. Wak ki Beibel ta bisa kinan. I angelnan ku no a warda nan mes posishon, ma a bandoná nan propio lugá di biba, el a tene na kadena eterno den skuridat pa e huisio di e gran dia. Kiko e angel a hasi? Nan a skohe, mi rumannan. Nan a skohe i e angelnan ku no a warda nan mes posishon a disidí ku no nan ke sigui Dios mas. Ok, nan a sigui na kiko? Bos di ken? Satanas. Dje forma e nan hasi kiko? Pone otro otro dios ku kleine lèter dilanti e Dios berdadero. Ok, i di e manera aki Nan a kibra tambe direktamente ku e segundo mandamentu na inkliná nan mes dilanti Lusifèr i honr'ele. Ok? Siguiendo asina den e rebelion huntu ku Lusifèr. Laga nos kue Revelashon, nos a kue yimbiá, pero lo nos kue tòg pa nos por pone esaki komo teksto di loke ku nos ta bisa. Revelashon kapítulo 12, vèrsikulo 7. Wak kon Beibel ta yama e dragon aki i su angelnan. E ta bis'é? Ke e ta bisa? I tabata tin guera den shelu, Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon. I e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. Oke, Beibel ta bisa Miguel, kual ta Hesukristu, i su angelnan, i Beibel ta bisa nos e dragon ku ta Lucifer, diabel, i su angelnan, ke men esnan ku a inkliná nan mes i honra ken? Diabel, mi ruman. Ok? Awor, Beibel ta bisa nos ku nan a kibra tambe, nan a transgredí e di sinku mandamentu. Dikon? Pasó nan Kreador berdadero tabata ta nan pasó nan Kreador tabata tantu Kreador i alabes Tata. Nan úniko Tata. P'esei e di sinku mandamentu ta bisa nos tòg onra ken? Bo tata i bo mama. Pero e tata di e angelnan aki tabata ta ken? Dios, ke men tantu Kreador i nan Tata, e Eterno tabata ta, mi ruman. Ok? Ke men, nos ta mira klaramente ku nan a violá e di sinku mandamentu. Kuantu mandamentu nos tin ta bai akinan ku nan a violá kaba? Tres. E promé mandamentu, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. E di dos mandamentu tambe nan a viol'é, A, dor di a honra Satanas, nan a krea un imágen di un otro un dios, pone otro un dios dilanti di Dios, ok? Nan a violá e di dos i e di sinku mandamentu tambe nan a violá, dikon? Pasobra. Dios, e Soberano, ta tantu Kreador i komo nan Tata, oke? Awor, na kuestioná, pasobra e angelnan i Satanas a kuestioná Dios i su outoridat divino, oke? Deklarando ku Dios ta inhustu. Na hasi esei, mi rumannan, nan a violá e terser mandamentu tambe. Bo ta kòrda tòg ke e terser mandamentu ta bisa? Lo bo no benshoná nòmber di Dios en bano. Oke? Nan a desonrá e di tres mandamentu, nan a desonrá nòmber di Dios, oke? Anto den e kuadro ei, nan a violá e terser mandamentu. Awor, Hesus a bisa nos den San Juan, laga nos kohe e teksto ei, San Juan capítulo 8, versículo 44. Jesús a deklará ku Satanas tabata ta un matadó for di prinsipio, i alabes matadó e ta un gañadó tambe. Ke men, si Jesús a deklará e palabranan ei, Satanas a violá dirèkt i e angelnan tambe dos mandamentu. De tekst aki so nos ta haña ku el a violá dos mandamentu kaba. Ok? Versíkulo 44 a. Boso ta di boso tata diabel, i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. I e ta tata i e tata di mentira. Kuantu violashon nos ta haña kinan? Kuantu lei nos ta haña kinan ku a wòrdu violá den e tekst aki so? Mi rumannan, kuantu, kuantu, kuantu mandamentu nos ta haña den e tekst aki so ku Satanas a violá? I e angelnan tambe naturalmente. Dos. Dos mandamentu. Hesus a yam'é tata di mentira, ke meta gaña, i e ta un matadó. Ke men, el a transgredí e di seis i e di nuebe mandamentu, mi ruman. Nos a kabi wak nan awor ei kua nan ta, tòg? Awor, Satanas i su angelnan a trata di poderá, Beibel ta bisa nos den Isaías dieskuater, di e trono di Dios. Sorry, nan a trata di kita e trono di Dios òf tuma e trono di Dios. Ok? Nan a trata di poderá di e trono di Dios. Laga nos kohe e teksto ei den Isaías kapítulo dieskuater. Ta bolbe kohe un bia mas. Versíkulo diestres i dieskuater. Isaías dieskuater, versíkulo diestres i dieskuater. Ma bo ta, bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea, na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas haltu ku e alturanan di e nubianan, lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Oké, si bo mira bon den e tekst akí, e ta bisa nos E dos mandamentunan den tekst aki ku Satanas i e angelnan a kibra kuné. Ok? Dor ku nan a trata, nan ta tin e deseo di poderá dje trono di Dios, esaki yama, mi rumannan, kudishi òf kudishá i hòrta. Ta wak e? Ke men nan a kibra, nan a violá e di ocho i e di dies mandamentu. Nos a wak awor ei. No ta bèrdat? Awor e gran pregunta ta esaki, paso den studia te kinana nos a mira ku nan a violá ocho mandamentu. Konta ku mi. E promé mandamentu nan a violá, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. E di dos mandamentu nan a violá, Ok, lo bo no adorá imágen, ni honr'é, ni ador'é. E angelnan a adorá Satanas, nan a pone otro dios dilanti Dios, kreando un imágen propio, kual ta diabel, nan propio dios. Kleine lèter. Ok? E di tres mandamentu tambe nan a kibra. Ok? Nan nos ta bai tres kaba. Dor ku nan a deklará ku Dios ta inhustu. Ok? I su outoridat tambe divino no ta kuadra, no por warda e lei. Dios ta inhusto, e kos ku e ta hasi no ta bon. Ok? Nan a desonrá e nòmber di Dios. Nan a kibra e di tres mandamentu. Den Juan kapítulo ocho versíkulo 44 nos a mira dirèkt einan ku ta dos lei nan a kibra. Ya nos ta bai sinku e ora ei. Kual ta e di seis mandamentu ku e di nuebe mandamentu? Nan a kibra kuné. Ok? Ya einan nos tin seis mandamentu ku nan a kibra. I Den Isaías dieskuater, diestres i dieskuater nos ta mira ku nan a kudishá e trono di Dios i nan kier a hòrta e trono di Dios. I kòrda, mi rumannan, e deseo ta nase den kurason. Hesus a bisa, Bo no tin nodi di drumi ku un muhé pa bo kometé adulterio. So, segun e konsepto dje hudiunan ta e kos ei, e akshon ta konta. No, pero bo deseá so Bo a comete adulterio. Ta nifica fuera nan a desea, nan a cudisha y desea di kita e trono di Dios, esey yama horta. Bo a wak e? Mesun cos Jesus a bisa, fuera bo yama bo prohimo idioot of bo tin odio contra dje, bo a mat'é den bo curason. Un ta accion so ta conta no. Loke cu ta nanse, wordo fabrica den mente, Anto despues e ta bin den akshon. Nos ta ei? Ke men, aki nos ta mira ocho mandamentu ku diabel i e angelnan ku a sigui den su rebelion a kibra kuné. Awor. Bo por a ripití nan pa nan por skibi nan, por fabor? E promé mandamentu. Kue bo Beibel den Éxodo 20. E promé mandamentu nan a kibra kuné. Dos mandamentunan no por a kibra kuné. Mi ta mustra bo dikon nan no por a kibra ku e dos mandamentunan aki. Éxodo 20. Nos a wak awor ei na Éxodo 20, versíkulo 3 ta mustra nos e promé mandamentu. Bo por asta skibié den bandinan. Versíkulo 2 te ku 3 ta mustra bo e promé mandamentu. Nan a kibra kuné. E di dos mandamentu ta versíkulo 4 te ku versíkulo 6. Lo bo no tin Um, lo bo no traha imagen. Ok? E di tres mandamento ta versículo 7 ku ta bisa bo, lo bo no menciona nomber di Dios en vano. Ok? So Dios no ta keda sin castiga esun ku hasié. E di kuater mandamiento, ok, ta versículo 8 te ku 11. Esaki nan no a kibra kuné. Mi tin mustra bo dikon nan no por a kibra kuné tambe. Ok? Versíkulo 12 ta e di sinku mandamentu kual nan kibra kuné. So Dios ta nan tata tambe. Òf mester tabata ta sigui di ta nan tata. Ok? Nan a desonrá Dios, nan a bandoná nan kas i konsekuentemente nan a violá e di sinku mandamentu. E di seis mandamentu, Hesus mes a bis'é ku Satanas ta ta un matadó fo'i prinsipio. Ok, i un gañadó. Te manera nan a violá e e di seis mandamentu ku bo ta haña na versíkulo 13 i e di shete mandamentu den e diesnan tampoko esakinan no por a kibra kuné. Dos mandamentu ku nan no por a kibra kuné ta den shelu, hè? Ta E di kuater mandamentu, kual ta e Sabat, i e di shete mandamentu, kual ta no kometé adulterio. Awor e di ocho mandamentu nan a kibra kuné, pasobra nan kere hòrta, e ta nanse den e kurason, i e di nuebe mandamentu tambe nan a kibra kuné, oke? Esei ta wòrdu konsiderá komo mentira, oke? I kudishá tambe, kual ta e di dies mandamentu. Awor e pregunta ta, Dikon nan no a kibra e séptimo mandamiento, kual ta e di shete? No kometé adulterio. Mi ruman, dikon bo ta kere nan no a kibra e séptimo mandamiento, e di shete mandamiento? E ta simpel. E rason pa kual nan no a kibra ku e di shete mandamentu den shelu nos ta papiando di dje aki ta pasó den shelu promé ku ser humano wòrdu kreá no tabata tin diferente seksonan, ni e sagrado institushon duná pa Dios ku yama matrimonio. Ke men, no tabata ta eksistí e koi den shelu. Ok? Pa bo por comete adulterio bo mester ta kico? Casá. Bo mester ta casá. Door cu bo pa bo comete adulterio bo tin pa bo viola e di shete mandamento bo mester ta casá of drumi cu un hende cu no ta cu cu of drumi cu un hende cu no ta bo casá. Nos ta ei? Ke men di si den shelu no tabata eksistí matrimonio, lógikamente ku nan por a kibra ke di shete mandamentu. Bo wak ke? Awe motibu ta ku mi rumannan angel no tin e fakultat di reprodusí. Pasobra angel no tin geslag manera ser humano. Hesus a bisa e kos aki duidelijk. Laga mi ku e tèks pa bo. Nos ta ku e kapítulo i versíkulo. Oke? Hesus a bisa enkuanto esaki, mi rumannan, den Mateo kapítulo bintidos, relashoná tambe ku shelu, relashoná ku shelu i angelnan, Hesus a splika e kos aki duidelijk pa nos. Ban kue den Mateo kapítulo bintidos, Ana, nos ta lesa, na mi mira kinanan, versíkulo, mira kinan, Mateo bintidos, Mateo bintidos no bisa bo, no? Sí, Mateo bintidos, versíkulo bintiocho te trinta. Duidelijk. Wak ke? Ke ta bisa? Anto den resurekshon ta esposa di kual di e shetenan e lo ta? Pasobra nan tur tabata tin e komo esposa. Wak, aki nanan e saduseonan a aserká Hesus, saduseonan tende nan ku un ta ta kere den resurekshon, oke. Anto nan ta aserká Hesus, puntra Hesus di mes un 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 hòmber ku a muri, e ta ta kasá, awor ta ta tin un sistema ku ora ku bo kasá muri, e e ruman ei tin ku kasa ku bo ku bo kasá ku tur e tipo di kosnan. Anto e hendenan aki, e saduseonan aki ta ta puntra Hesus, den resurekshon no ta kua ta e kasá dje shon aki? Ta bai tin kasamentu, ke men den resurekshon, ta bai tin kasamentu den resurekshon? Ta bai ta bo ta bai sigui siendo kasá di e persona i den resurekshon? Nan ta puntra Hesus. Hesus ta kontestá nan e palabranan aki, ta kual ta duidelik pa nos, mi rumannan. Bintinuebe. Ma Hesus ta kontestá i a bisa nan, Boso ta kibuká. Oke, boso ta gran kibuká. Enkuanto e asuntu aki, kon boso no a komprondé e asuntu aki bon. Hesus a sali splika nan e palabra, promé palabra ku a sali for e boka di Hesus, Boso ta kibuká akinan. Aki si boso a faya, akinan boso, boso a no a komprondé e naturalesa ni boluntat di Dios ni asuntu di matrimonio aki den shelu, boso a no a komprondé koe bo. Oke? Hesus di ku nan, Boso ta kibuká. Boso no ta komprondé e Skrituranan ni e poder di Dios. Oh! Nan ta karesé kinan di bastante kos. Versíkulo trinta. Pasobra den e resurekshon nan no ta kasa, Oke. ni ta wòrdu duná pa kasa, Oke. ma nan ta manera angel den shelu. Alright. Oke. Hesus ta kompará ser humano ku angel kual ta den shelu kaba. Papia dje angelnan santu akinan, eh. Esnan ku no a peka, esnan ku no a sigui den rebelion. Esnan ku a mantené nan lealtat na Dios. Hesus ta hasiendo referensia na ser humano kual sí Dios a duna e institushon di matrimonio aki bou, riba riba tera akinanan, pa nan por a reprodusí, traha yu ku tur e ku nan yena e tera. Oke? Den shelu no ta tin nesesidat dje kos ei. P'esei Dios no duna e angelnan e e e e e e parti di matrimonio ei. Dios no duna nan e kos ei. Kebé nos ta mira kinanan, mi rumannan, ku Hesus di ku nan, pasobra den e resurekshon nan no ta kasa, ni ta wòrdu duná pa kasa. Kebé no ta bai kasa niun hende tampoko den resurekshon. Kon Hesus a bisa nan no ta komparando kiko? Angel ku ser humano, kual nos no ta bai ser kasá ni kasa mas den shelu. Nos ta bira yunan tur i rumannan di Kristu den shelu, yunan di Dios i rumannan di Hesus. Amen. Ke men di, Hesus di ma nan ta manera angel den shelu. Tremendo, no? Na mi daba un tèks mas. Manda den Lukas, kapítulo binti, versíkulo 34 te 36. Tremendo, mi ruman. Nos ta hasi un estudio eksegétiko akinanan profundo enkuanto e gran pekadornan ei, Diabel i su angelnan. Oke, Lukas kapítulo binti ana, versíkulo 34 te ku 36. Ke palabra di Dios ta bisa nos akinan? I Hesus a bisa nan, E yunan di e siglo aki ta kasa i ta wòrdu duná pa kasa. Oke, para ke tune detaye esakinan? Pasobra e pregunta na nan ta, na na Hesus ta, si bo lesa 32, e ta bisa por último e muhé tambe a muri. Anto den resurekshon e esposa di kual di nan lo e ta? Pasobra tur shete tabata tin'é komo esposa. Anto Hesus ta kontestá, i Hesus a bisa nan, E yunan di e siglo aki, dje mundu aki, ta kasa i ta wòrdu duná pa kasá. Versíkulo 35, Ma esnan ku wòrdu konsiderá, skucha bon, digno pa tin parti den e siglo ei i den e resurekshon for di e mortonan, no ta kasa ni ta wòrdu duná pa kasá, pasobra nan no por muri mas tampoko, pasobra, skucha bon, nan ta manera kiko? Angel i ta yunan di Dios, siendo yunan di resurekshon. Tremendo, mi rumannan! Ke men e angelnan ku tin den shelu awor aki, ku a mantené nan lealtat na Dios i no a uni den rebelion ku Satanas i e otro angelnan ei, nan ta yunan di Dios. Amen? Amen. Mi por ku e otro partinan di Skritura tambe ku Bijbel ta menshoná esei, e otro mundunan ku no a kai tambe ta wòrdu konsiderá komo yunan di Dios. Si Adam ku Eva tampoko no a peka, tambe lo a sigui siendo yunan di Dios. P'esei awor aki ta dor di JesuCristo nos tin ku haña e poder bèk pa bira yunan di Dios dor di JesuCristo su sakrifisio. Amen. Ke ben, aki nos ta mira ku e motibu dikon nan no por a kibra ku e di Shete mandamentu, kual ta adulterio ta pasobra angel no ta kasa ni ta wòrdu duná pa kasá. Amen? Aki nos a mira un bista kaba, nos tin un bon komprenshon riba esaki, ok? Awor, e úniko rason pa kual, skucha mi bon, Nan no a kibra òf por a kibra den shelu ku e di kuater mandamentu, mi rumannan, transgrediendo e Sabat santu ta pasó, skucha mi bon, e Sabat no a wòrdu kreá ainda. Hey! Kisas nos a pasa argu por alti nan. Na ki momento dado Sabat a wòrdu kreá segun nos Beibel? Ki momento dado Sabat a wòrdu kreá, mi ruman? Ah? E Sabat a wòrdu kreá tòg den e siklo semanal di shete dia. Tòg? Dor ku Dios a sosegá riba e di shete dia, Dios, e dia, p'esei e dia a por a bira santu tambe. Dor di e sosiegu di Dios pasobra te ta santu, te por santifiká algu i pon'é pa un uso sagrado i apart. Ok? Ke men, den shelu, mi rumannan, promé ku kreashon di mundu, nan no tabata por a warda e Sabat ainda, ei, ainda. Dikon? Pa e echo ku e Sabat a wòrdu instituí pa e espesie, e rasa humano ku Dios a traha despues di e di seis dianan kreativo, mi ruman. Oke? Ta p'esei Hesus a proklamá e palabranan aki na Marko dos, 27. Koe bo Beibel un ratu. Laga nos ban wak si e tekst aki ta bisa algu enkuanto angel òf ke Sabat ta pa ser humano. Marko dos, 27, Ana. I el a bisa nan, Sabat ta poní pa hende, i no hende pa Sabat. E no ta bisa bo aki nanan Sabat ta poní pa angel i hende, òf hende i angelnan. Aki e tekst ta bisa bo enkuanto e e e e e diskutishon òf e eshu ku Hesus a ta dil kuné ku e fariseonan aki. Hesus di ku nan, Wak, Sabat ta poní pa ken? Hende i no hende pa Sabat. Ok? Na ingles e ta bisa bo, The Sabbath was made for men. Ok, mi rumannan? Awor ku siguridat nos mester bisa si ku tabata tin den shelu tempunan definí di adorashon p'e angelnan. Ok? Promé ku kreashon mes tambe, promé ku kreashon di mundu. Paso e lei ta e lei eterno di Dios. No ta bèrdat? Pero e deskanso semanal sí, e e e e deskanso semanal sabátiko ta ligá, mi rumannan, na ser humano i na e ritmo semanal tambe di nos planeta Tera. Ban wak ora ku Dios ta ki momento dado el a krea e sabat aki. Génesis kapítulo dos. Génesis kapítulo dos versíkulo unu te ku tres. Laga nos lesa versíkulo 31 di kapítulo un, Ana. Kapítulo un versíkulo 31. I Dios a mira tur loke el a traha, i ata, tur kos tabata masha bon. Dios a kabi krea. Ta bèrdat? Dios a kabi krea, el a krea tur kos, i tur kos ta perfektamente bon. A Antombra e di tur kos ta ta bon, perfektamente bon. I Beibel ta bisa nos ta di kuantu dia esei tabata ta? Di seis dia. Di seis dia. I tabata ta atardi i meinta e di seis dia. Kapítulo dos, versíkulo unu te ku tres. Asina e shelunan i tera a keda kla, i tur e ehérsitonan. I riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi. Skucha bon awor. I riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná. Pasobra Na unda bo ta? Oh, na versíkulo Dos. dos bo kabi lesa, otro bai tres. Ok, tremendo, sí. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i traha. Ok. Podisé nos a pasa un detaye por alto. Kon versíkulo tres ta kuminsá? E ora ei Dios a. Para einan. Kon e ta kuminsá? E ora ei. E ora ei. Ki momento dado? E ora ei. E mo, e ora ei. Ki mi ta, ku ki mi ta link e ora ei? Versíkulo dos ta bisa nos, i riba e di shete dia, den e siklo semanal, e di shete dia, Dios a kaba su trabou ku el a hasi. Despues nos ta bay studia esaki profundamente. Paso bo por bisa mi, ok, ta dos bia Dios a kaba su trabou anto. Paso na versíkulo 31 di kapítulo un, e ta bisa ku el a kaba tur kos ku el a traha. Ok? Pero awor na versíkulo dos, bo ta mira ku e ta, e ta bolbe bisa el a kaba su trabou. Despues nos ta bay studia esei, paso bo ta bay mira ku e sabat e firma di Dios. Ora bo traha un, ora ora un un pintor pinta un un kuadro asina aki tòg, e ta pidra e ta pinta e kuadro masha bunita, kada un dia podisé e ta pasa pintando e kuadro, ah e ta hala un stap atras asina aki e ta bisa, oh e kuadro aki keda bunita, mi a kue pinta su shelu ku su para ku su nan, mañan ku Dios ke mi ta bai kue pinta e palu, ah e laman, e piskanan den dje asina ei, ah bo ta kue tiki tiki. Pero ora bo hala patras dal asina ke bo kabi pinta e kuadro, ok, bo ta kontempa, kontemplá e kuadro, e pintor ta kontemplá e kuadro asina aki, anto e kuadro falta un kos tòg. Mevrouw, Claro. laga nos bisa e di seis dia Dios a kaba ku e kreashon. No ta bèrdat? El a kaba ku e kuadro, el a kabi pinta e kreashon perfektamente. Dios a dal un stap atras mira ku e kuadro a keda perfektamente bon den gran manera, pero e kuadro falta algu, Ana. Pasobra riba tur, hey, riba tur kuadro den un huki bon na ei òf den un huki ariba bo ta mira algu. Bo ta mira kiko? E firma di e pintor. Ei no sta. E firma di e pintor. Pa bo sa ku esaki ta dediká na Argenis da Costa Gomez. E pintor aki tabata ta Argenis da Costa Gomez el a pint'é na aña tal i tal. Ke men bon por era. Ni bon por bai bend'é tampoko pasobra e kuadro original e firma ta riba dje. Bon por falsifik'é tampoko pasobra e diabel a falsifiká e dia aki si. Dor di bai trata i pone un otro un firma. Bo por ni maske ki bo hasi. Entonces e siklo semanal ni e ni e sientifikonan por bin kla dikon tin shete dia. Ma bo bin kla kuné. Ma akinan nos ta mira kaba ku Beibel ta bisa nos na versíkulo dos, I riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, a i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi, skucha awor, E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia, a i a santifik'é pasobra e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Tremendo, mi rumannan. Ban Éksodo kapítulo 20 bèk un ratu asina, pa nos por mira ku e sabat a wòrdu hasí pa hende. P'esei Dios ta bisa hasi kiko? Traha seis, sosegá e di shete dia. Kapítulo 20, versíkulo 8 te 11. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo mag Riba e di waran Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di Sabat i a santifik'é. Unda e tekst aki tin babu bek? Na Kreashon. Na Kreashon, na Génesis? Na Génesis e tin babu, no ta bèrdat mi rumannan? Ke men aki nos ta komprondé bon kla ku e angelnan, Satanas i e angelnan no por a kibra ku e mandamentu aki den shelu, pasobra ta pa e espesie humano, e ser humano, Dios a krea e Sabat, Marko dos 27 ta bisa nos. No ta bèrdat? Anto e Sabat a wòrdu kreá den e siman di kreashon. Nos ta ei? Pero m'a menshoná kaba ku e angelnan tabata tin nan momentunan, nan tempunan definí pa adorá Dios, sí, den shelu. I ta konstantemente nan ta bibando adorando Dios tambe. Amén. Amén. Awor, desde ku e espesie humano a kai den desobedensia, mi rumannan, kontra e Palabra di Dios, bo sa ki diabel a hasi? Diabel a proboká pa kibra e ora ei spesialmente e dos mandamentunan aki. Wak, e dos mandamentunan no, si bo wak bon, den tur e diesnan, e dosnan ku diabel tin mas rabia riba dje ta e di shete anto ku e di kuater. Bo sa dikon? Paso e dosnan e por a haña pa e kibra nan den shelu. Kel a kibra ocho den shelu pa tur loke kel a hasi ei. Anto a bin e dosnan pa e rasa humano, a e mas furia ta ba riba nan. Ta p'esei ta destruí matrimonionan. Ta p'esei si e barku ku Kristu no ta na e timon dje bark ei, ku den e kurason Kristu no ta sintá riba e trono dje kurason ei, ayo! Ayo, mi rumannan! Anto ke lasi ke Sabat den historia nos a mira? Kiko el el wak trata di skonde e di e di kuater mandamento kompleto, trata di tap'é kompleto kompleto, pone un dia, un firma falsu ku ta djadumingu. Bo ta komand'é na unda nos ta? Bo ta komand'é ta dikon ku kuantu rabia i furia Satanas a baha riba e espesie humano aki? Anto ora ku nan a kai den piká, pa kibra e di e dos mandamentunan aki, kual ta e di kuater, kòrda e dia di sabat pa santifik'é, anto ku e di shete mandamentu, no kometé adulterio. Wak ku e mundu ta bibando. Hende ta kasa, nan ta biba pa biba ku kosnan aki òf esnan kasá ta kometé adulterio, ta bai drumi ku hende i fonan, a malesa, ku sifilis, ku aids, ku tur e tipo di kosnan pa kousa di e destrukshon ku Satanas ta hasiendo den matrimonionan. Creando Facebook ku TikTok ku Instagram ku hende ta wak e portret oh mi shon aki ta bunita mi bon figura i kurpa rara asina ei un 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 DM un mensahe asina e kosnan ta bai te na un momento dado ku baña bo riba e kama ta wak e I Beibel ta bisa nos kaba ta di unda ku nan aki ta bin. Juan dies, dies ta bisa nos ku e ladron a bin pa mata, hòrta i destruí. Satanas su focus ta destruí. E no ta bo amigu. E ta destruí, e ke destruí ami ku bo su alma, mi rumannan. Anto ku nos no repentí. Teinan nos ta bai tambe huntu kuné. Nos ta komprondé na unda nos ta pará akinan? P'esei, mi rumannan, nos por komprondé awor ku diabel tin un odio masha masha grandi mes kontra e dos institushonnan. Anto, si bo mira bon no, e te dos institushonnan aki tin un bendishon spesial di Dios riba dje tambe, matrimonio i e Sabat. Bo a kapt'é? E matrimonio i e Sabat ta dos institushon santu i divino ku Dios a stablesé. Matrimonio, wak, si bo mira bon no, Dios, Dios a duna, Dios a duna partikularmente e e e ser humano e matrimonio, ta bèrdat? Den e di seis, den e di seis dia kreativo. I e Sabat den e di shete dia kreativo, ta bèrdat? Lucifer, mi rumannan, i su demoñonan a trata di destruí tur manera e dos institushon divinonan aki. Anto proboká e ser humano despues ku nan a kai pa kibra nan tambe. So ta aki nanan bo ta mira bo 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 vínkulo ku Dios. So e matrimonio ta e union, skucha mi bon, e matrimonio ta e union perfekto i santu entre ken? Un hòmber i un muhé. E Sabat ta e union perfekto i santu entre e ser humano i su Kreador. P'esei Diabel ta odia e relashon santu i funshonal aki. E no tin lei kuné. Paso e matrimonio ta un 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 union e ta tòg? Beibel ta bis'é den Mateo diesnuebe, No un no no laga niun hende kibra loke ku Dios a uni. Keme e ta un union perfekto i santu ku Dios a stablesé entre hòmber i muhé, i e Sabat ta e union perfekto i santu entre e ser humano, ami ku bo, i e Kreador, mi rumannan. Bo ta mira dikon diabel no ke e vínkulo aki, no ke e relashon aki, ni entre hòmber ku muhé den matrimonio, ni entre Dios ku e ser humano enkuanto e Sabat. Bo wak e? Awor Beibel ta bisa nos ku tin un gran lucha spiritual. Ok? E angelnan kaí a bira konosí, Beibel ta bisa, komo demoñonan. Beibel ta bisa nan ta spiritunan impuru, nan ta e huestenan spiritual di maldat. I e sistema kon diabel i e angelnan ta operá ta pa destruí, poseé di kurpanan pa hasi maldat riba kara di tera aki. Si bo wak den Efesio, laga nos bai Efesio un ratu rápidamente, so kuantu tempu nos tin. Ke, ya, mi por bai terminá awe si sin naba e parti aki ku bo bin ta wanta basta pa bo haña. Ban rápidamente den Efesionan kapítulo, laga nos kue kapítulo seis promé. Versíkulo diesdos. Kon Pablo a yama e angelnan ku a yega? Versíkulo diesdos, ke ta bisa nos? Kontra ken nos Pasobra lucha ta? nos lucha no ta kontra karni i sanger. Es desir, ser humano. Sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Ke men ba wak ta kontra ken e lucha ta akinan? Ta kontra e demoñonan ku a kai aki Pablo ta hasi referensia di dje. E angelnan kaí ku a kombertí den demoño. Ta kontra nan e lucha prinsipal ta. Anto, bo tin ku komprondé ku ta hende ta poseé di demoño, ta p'esei bo no por bin kla dikon hende ta trata asina, dikon el a dikon el a mat'é, dikon el a hòrt'é, dikon el a komete adulterio, dikon e ta prostituta, dikon e ta homoseksual. Si bo si bo ta studia con aki bo bo bin kla ke koi paso bo ta bisa ta mi ta comprende con mi por a traha un yu homber anto awor el a bira ou o mi por ta comprende con ta un yu muhe maya anto awor e ta con nan ta yama e otro ta homosexual mester ta no Lesbiana lesbiana si mi mi por bin kla ke koi wak ta demoño no ta tuma posicion dje persona y su curpa mi rumannan. Ta p'esei Hesus a bin pa libra hende. Bo no a mira kuantu milager Hesus ta tin ku hasi pa libra hende for di e demoñonan ku nan ta poseé, demoño ta posishoná djende su kurpa. Pone hasi, wak kiko e hóbennan ta hasiendo awor aki? Bo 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 por kere ku ta un hende ku ta wòrdu guiá pa Spiritu Santu ta hasi ku nan? Hende ta drenta shopping mall ku miterior mata miles di hende, sientos di hende. Bo ta kere ta Spiritu Santu òf ta un hende kabes bon pa ta hasi ku ei? Ta diabel, demoño ta tuma posishon djende na su kurpa, mi rumannan stimá. Te koe nos tin ku komprondé. P'esei Pablo a bisa ku e lucha no ta kontra ser humano en partikular, sino kontra ken? Kontra e gobernantenan, kontra e podernan, ta podernan sobrenatural nos ta papiando di dje akinan, kontra e forsanan mundial di skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat e ta yam'é, den e lugánan selestial, den e universo ku ta goberná ei. Mi rumannan, ta nan ta hasiendo e kos aki. Tur e kalamidat ku tur e tur e e konnan ku nos ta meimá kuné diariamente riba kara di tera aki, ta diablo. Wak, si no ta pa e angelnan santu di Dios, no, nos mes no ta skapa. Nos no ta skapa, mi rumannan. Kisas den shelu Dios lo bai mustra nos kuantu bia el a skapa nos. Kuantu bia! Tin biaha nos ta pèrdè hasta konteo si nos mes rekòrdá kuantu bia Dios a skapa nos di sierto peligernan òf sierto malesanan òf aksidentenan. Esei ta esei ta leu fo'i kontestan ku nos no ta nos no ta ni sa di dje. Nos no ta ni konsiente di dje. Promé ku bo a sali kas ei kuantu bia, amo, para ketu yu. Dios a protehá nos. Gloria na Dios. Dios tene misericordia di nos tambe den e mundu ku nos ta bibando ei. Efesio kapítulo 2, Ana, ai wak ku mi por kuesei tambe pa bo, versíkulo 1 i 2. I boso tabata morto den boso delitonan i pikánan, den kualnan boso tabata kana ántes segun e kurso di e mundu aki. Oké, ki tin den e mundu aki? Segun e prens di e poder di laira, di e spiritu ku ta obra awor den e yunan di desobedensia. Oh, ok. Ke men di den mundu aki tin un prens. E prens di poder di laria, ok, e ta, Pablo ta menshon'é. Di e spiritu ku ta obra, pa bo bisa ku Targenis a bisa. Pa bo bisa Argenis ba bisa un ko pero mi ta kere ku niun hende ta poseé un ta demoño ta sekonai. Wak ke Bijbel ta bisa? Di e spiritu ku ta obra awor na unda? Den e yunan di desobedensia. Den e hende e ta. E ta tuma posishon djene su kurpa, tuma posishon di su mente, kontrol'é, lag'é hasi kos deskabeyá. Nos ta ei? P'esei Beibel ta mustra nos vários kaminda tambe, mi rumannan, den relatonan di personanan ku tabata ta endemoniá, nan tabata poseí pa demoñonan ku despues Hesus ta tin ku liberá nan. Liberá, Hesus ta tin ku liberá nan for di e demoñonan aki. Si nos kue bijvoorbeeld, na mi kue un den Marko 5, Marko 5, versíkulo 5 i 6, rápidamente. Marko kapítulo 5, versíkulo 5 i 6. I konstantemente, di dia i anochi, e tabata grita meimei di e tumbanan i den e serunan i tabata gòlpia su kurpa kòrt'é ku piedra. I ora ku el a mira Hesus djaleu, el a kore bini a bùig te na suela su dilanti. I gritando na bos altu el a bisa, Kiko mi tin di hasi ku bo, Hesus, Yu di e Dios Altísimo? Mi ta roga bo pa Dios no tormentá mi. Ok, aki ta e demoño ta papia, sí. Aki ta e demoño ta. Ruman, bai di mira. Pasobra wak, e koko nos ta lesa aki no pode ser nos ta bisa ta ta un historia ku e ta e ta keda te enanan. Ami a yega di mira kon demoño a papia mi dilanti, mi rumannan. Den teramente un otro un bos ku no ta djende. Mi dilanti. Anto mi por bisa bo di eksperensia ku mi propio famia mes mi a eksperensiá kos ei. Ke men e koki ta hopi serio na e e kos aki ta. Ta un kos ku nos ta lesa aki nan bi ta den Beibel, ta ta historia ta e koi ta ya ta un kuente ta. No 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 mi rumannan. Wak nos tin ku komprondé no. Ku e angelnan aki ainda nan no a wòrdu kadená. Ainda nan no a wòrdu kadená. Ainda nan no a wòrdu destruí. Anto ku nan no a wòrdu destruí, nan no a wòrdu poné na kadena ainda, ta tuma nan ta tuma posishon di kurpa di hende. Ora bo a kere ku Herodes a laga mata e yunan, no? Ta ken bo a kere ta ta tras di Herodes? Diabel ta ta tras di Herodes. E dragon ta ta tras di Herodes. Pasobra ta e dragon ke laga mata Kristu. Nos ta komprendé unda nos ta, mi rumannan? Ora bo kere e hendenan, e ISIS-nan ei ku ta mata e hende, anto bo sa ke nan ta grita bisa den um, kua mi lenguahe atrobe? Arabis. Allahu Akbar. Den nomber di Dios. Den nomber di Dios. Mata hende den nomber di, den kua Dios bo ta mata hende? Den nomber dje Dios si ku ta, ku ta, ku e fei prinsipio Hesus a bisa e ta matadó. Den nomber di, den nomber di dje, den nomber di diabel. Den nomber di diabel nan ta matando hendenan. Pasobra ta diabel Bijbel ta bisa ta ta un gañadó i matadó for di prinsipio. Amen. Ok? Versíkulo dos. Wak ku ta spiritu impuru, Bijbel ta bisa nos ta ta den e hòmber aki. Na Marko kapítulo sinku, Ana. Versíkulo dos. E kosnan aki ta serio, mi rumannan. Nan ta mas serio ku loke ku nos ta maginá. I ora ku el a sali for di e boto, mesora un hòmber ku un spiritu impuru a sali for di e tumbanan bin kontr'é. Ke men, den e hòmbu Ana tin un spiritu impuru. I tin otro kaminda Beibel ta bisa bo legion. Legion ta mas ku un. Ok? Ta demoñonan de ku para ketu yu, bo na kita serio amo. E, e Beibel ta bisa un hòmber ku spiritu impuru a sali bin kontr'é. Anto na versíkulo shete Bo ta mira aki nanan Ana ku te demoño ta papia ku Kristu. Paso e ta bis'é, Kiko mi tin di hasi ku bo? Rekonosiendo ken Kristu ta, Yu di Dios, Yu di e Dios Altísimo, mi ta roga bo pa Dios, no tormentá mi, es desir, no destruí mi. E ta bisa, Um, asta nan mi mira ku ta ki nan mes ta bis'é ku bo a bin destruí nos promé ku nos tempu, òf ta un otro kaminda. Wara mi wak. Eh, no ta ki nan. Òf ta aki nan mes ta bisa nos. Segun mi un kaminda ta bisa bo a bin destruí nos promé ku tempu, lesa ocho, versíkulo ocho. Pasobra Hesus tabata bis'é, Abo spiritu impuru, sali for di e hòmber aki. Ke men di ta un spiritu malu, demoño tin den dje. Ok? Sali fo'i dje. Ok, segun mi no ta kinanan. No, laga nos lesa te dies. Pa bo mira ku ta un ta un so e tatano. I el a puntr'é, Kon bo nòmber ta? I el a kontest'é, Mi nòmber ta Legion, pasobra nos ta hopi. Oh, ke men di un ta un so ta tin den hòmber aki, Ana i mi rumannan. E yama Legion. Ki ta lifiká legion? Kantidat, hopi. Ta 6000 ta legion. Ok. Mi tin ku bai studia parti, bo sa? Mi tin ku bai studi'é. Ok. Um, si bo mira bon, si, si bo lesa te 13, Ana. Dies tambe? I el a kuminsá rog'é masha hopi mes pa no manda nan bai for di e region ei. Awor aya na barika di seru tabata tin un trupa grandi di porko ta kome. I e demoñonan a rog'é bisando, Manda nos den e porkonan pa nos drenta nan. I el a pèrmití nan. I ora ku e spiritunan impuru a sali, nan a drenta den e porkonan, i e trupa di porko a basha na kareda for di e bahada steil bai den laman, mas o ménos 2000, i nan a hoga den laman. Kuantu porko? Kuantu porko ta tin? Kuantu porko ta tin? Mas o ménos, mas o ménos 2000. Bo a resa awor, ta berdad? Kuantu legion Kuantu legion ta tin den e hòmber aki? Kuantu porko, segun e teksto, kuantu porko tabata tin mas o ménos? Bijbel ta bisa? Mas o ménos 2000. Ta berdad? Aha. 6000. 6000, ok. Tremendo. Ke men Beibel ta bisa nos aki nanan, mi rumannan, Juan tambe ta bis'é, Wak kuantu demoño e kurpa aki ta ta poseé di dje. Bo por puntra kon kon ki ta si kon kon ki ta posibel? Kon e kos aki ta posibel? Ke spiritunan aki mas ku 2000, 6000, legion, 6000 spiritu impuru den un kurpa? Ta p'esei e hòmber aki ta ta su tinu. Amo sa mes ke ta hasi. Amo sa mes nunde ta ta biba. Su kas, kaminda ta ta habitá, ta ta den santana, kaminda morto ta biba. Amo ta sa mes ta ta e sa mes ken kon yam'é, ni unde ta biba, ni ke ta su nòmber. So, ta mal, mal endemoniá ta. Nos ta komprendé, mi rumannan? Anto Beibel ta bisa nos ku e demoñonan a roga Hesus pa bai den porko. Bo tin ku komprondé tambe ku demoño ta wòrdu tormentá si e no ta poseé di algu. E ta tormentá su mes. Si e no tin algu p'e p'e por kontrolá, e ta tormentá su mes. Anto esei ta loke ku tin pasa ora ku Kristu bin. Pasobra Beibel ta bisa ku Satanas no tin nada mas p'e tormentá, ni e angelnan. So, e mortonan ta drumí i esnan ku a kere den Hesus tambe ta den shelu. Ke men, e ta tormentando su mes durante mil aña. Despues Hesus ta bin destruié por kompleto tambe. Ke men, aki nos ta mira bon kla. Laga nos wak, nos por kohe un tèks mas den e boto ku bandanan, Lukas kapítulo ocho, versíkulo 28. Lukas ocho, 28. Mi mira aki nanan. Eh, hmm. Escucha I bon. ora ku el a mira Hesus, el a dal un gritu i a tira su kurpa abou su dilanti, Hmm? i a bisa na bos altu, Kiko mi tin di hasi ku bo, Hesus, Yu di Dios Haltísimo? Mi ta roga bo, no tormentá mi. Ok. Uh, versículo 27 bo ta mira ku Bijbel ta bisa tabata poseí pa demonio. De verdad? Aki nos a mira bon kla, mi rumannan, ku kiko e angelnan aki ta hasi ku hende i kiko ki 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 kon e te sistema ku nan ta operá. De verdad? Awor, si nos wak bon, diabel aki El a sembra un kos ku yama duda den kurason dje angelnan. Despues el a sembr'é tambe den e ser humanonan. No berdad? El a sembra duda den hende i e angelnan. Ademas, e ta kubri su berdadero identidat pa engaña, engaña, engañá hende. Ok? Ademas ku e ta, e ta, e ta sembra duda, E ta kubri su identidat tambe. Ah, ta bisa e Beibel ta bisa e ta paresé su mes komo kiko? Angel di lus, pero e no ta angel di lus mas. E ta prínsipe di skuridat, Beibel ta yam'é. Keme e ke kubri su identidat berdadero pa gaña ser humano. Ok? Nunka mi rumannan Satanas no ta paresé su mes manera e ta. Nos tin ku rekordá esaki den e e e e e e parti di e kolebra antiguo den e palu. E no a paresé su mes komo Satanas, sino el a paresé su mes kambiando su identidat berdadero, matrikulisando drenta e kolebra, anto e ora ei pa gaña Eva. De bèrdat, bo por les'é den Génesis tres unu, anto den Dos Korintionan 11, versíkulo 13 i 14 ta bisa nos ku Diabel ta paresé su mes komo angel di lus. Awor, dos tersera parti dje angelnan a keda huntu ku Dios, dos tersera parti, twee derde deel di e angelnan santu a mantené nan lealtat na Dios i nan no a uni den rebelion ku Satanas. Bon, nos a studi'é den Revelashon 12, versíkulo tres i kuater, versíkulo nuebe tambe. Pero ainda eigenlijk, mi rumannan, sierto, nos bisa aparentemente duda a keda. E angelnan lo a bisa, Dios berdaderamente ta hustu? Su lei realmente ta òf lo ta esun mas mihó pa nos? E lo ta berdaderamente e bèrdat? E lo ta berdaderamente santu, hustu i bon, manera Señor ta bisa? Manera tin pará skibí den Romanos shete diesdos? A? I ke hubo Lucifer? E tabata tin rason? Dios ta realmente amor? Kon e ta bai trata su kriaturanan i e pekadornan? A? Awor nos ta bai drenta den e parti ku si e dudanan aki aparentemente lo a keda den e angelnan aki ku tur e tipo di preguntanan aki dor di maldat, nos ta bai komprondé ku Dios, mi rumannan, ta permití e desaroyo i e madures di maldat un solo bia, solamente den historia. Un solo bia. Bo sa pakiko? Pa aklará e dudanan i pa i pa tur e sernan kreá komprondé e angelnan santu ku no a peka, ku no a uni, i tambe e mundunan ku no a kai, pa nan por komprondé e konsekuensia di maldat. Dos kos Dios ta bai hasi, aklará, ta bis'el a permití maldat desaroyá den mundu, pa klara eigenlijk e dudanan aki ku aparentemente a keda kisas den e angelnan su kurason. Oke? Na mi kue un ilustrashon simpel pa nos por komprondé esaki. Laga nos bisa tin un pareha, oke, un pareha ku tabata tin un un hardin masha bunita mes, un hardin presioso. Ok, ku flornan masha bunita mes di tur tipo. Ok, pero un momento dado un palu straño ta krese meimei dje flornan ei bunita den hardin. Ok, e hòmber ta bisa, bo sa ki ta pasa no? E planta aki ta un planta maligno, e ta un mala yerba. Anto e yerba aki e ta bai destruí henter e hardin, e hòmber ta bisa. Ok, I mester ranka e yerba aki, mester ranka e planta aki. Pero awor e muhé ta bisa ku lag'el, paso e e planta aki ta un planta maraviyoso, e ta un planta bunita. Kisas lo e sirbi pa algu bunita derdi. Pero e hòmber ta disidí ku mi ta ranka e planta aki tòg. Mi ta rank'é. Kòrda bon, e planta surgi. E mata a surgi, el a crece, pero ainda en saca fruta. Ainda e no a desaroya, e no a madura pa bo por sa ta ki tipi planta e ta, ke ta bon of ke ta malo. Bo, nos, bo ta wees ta volg me, mi rumannan? Awor si e homber ranca e planta, ranca e palo cu a crece ey, sin ke el a desaroya, sin ke el a saca fruta, Kiko lo surgi den mente dje muhé? Kiko lo surgi den mente dje muhé? Ha? E muhé lo haña duda. No ta bèrdat? Pasobra e hòmber ranka e planta. Si e hòmber ranka e planta, e ta bisa, Wak no, ken tin rason awor? Ken tin rason, ta mi òf ta bo? Dikon bo ta rank'é fei chikito, bo ta lag'é krese pa nos por wak ke di bira? Ken tin rason? E rason bo ta haña sa ora bo lag'é krese, no ora bo rank'é fei chikí. Bo ta ei ku mi? Kaba e ora ei niun hende lo no tabata ta sa ken tin rason si òf no, ku ta e muhé òf ta e hòmber, pasobra e hòmber ta disidí di ranka e planta fei chikí. E muhé Semper lo a bisa, Mi ta sigur, mi ta sigur hè, ku e planta ei lo tabata ta un planta presioso. Pasobra e muhé mira e planta krese. Pero e hòmber lo a bisa, No, mi ta sigur ku le tabata ta un ruina pèrdí, le a destruí e ruina. Ora bon, e hòmber su palabra i e muhé su palabra, pero niun di nan bo no por sa ku tin rason pasobra e mata a wòrdu ranká fei chikí. I aki nos por komprondé, mi rumannan, dikon Dios a permití e desaroyo i a laga maldat madurá den nos universo. Pa wak-e? Pa aklará tur kos, mi rumannan stimá, pa nunka mas maldat brota i sali den historia di universo. Oke? Dios, Beibel ta bisa, no ta bai permití nunka mas ni e rama. ni e rais di maldat sali nunka mas den universo. Amen. Malakias kapítulo 4, na mi nabe tekst aki, Bo por tene duru na dje, pasobra aki nos ta komprondé dikon Dios a permití maldat desaroyá den mundu. Ta pa aklará tur tipo di duda. Bo no a yega i tende kon hendenan ta bisa bo aki na Hulanda mes, a, ku si bo tin un Dios, dikon tin sufrimentu? Dikon tin maldat? Dikon tin pobresa? Nan no ta komprondé di kua Dios nos ta papiando di dje kinan. I dikon tampoko Dios a permití pa maldat wòrdu desaroyá. Pero Beibel ta bisa nos ku nunka mas Dios lo bai permití esaki sosodé. Malakias kapítulo kuater, versíkulo un. Pasobra mira, e dia ta bin, e lo kima manera fòrnu i. Mira, pasobra mira, e dia ta bin, Dios ta bisa, ku e lo kima manera fòrnu. Skucha bon awor. I tur e hendenan arogante i kada hasidó di maldat lo ta bagas. I e dia ku ta bin lo sende nan na kandela. E Señor di ehérsitonan ta bisa. Skucha bon. Asina ku ni nan rais ni nan rama lo no keda. Ey, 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 ke men warta no. Ni rais, bo sa ke rais aki ta? Diabel. Ni e ramanan, kual ta esnan ku a uni den rebelion ku Satanas. Dios ta bisa, Bijbel ta bisa nos ku Dios ta wipe, eliminá pa semper e kos ki te den su rais Dios ta eliminé. Ke men rais di maldat ta diabel. Dios ta eliminá e i su ramanan kual ta esnan ku a sigui den rebelion ku Satanas. Mi rumannan, e ta bon? Laga mi ku un tèks mas pa bo. Den mesun konteksto di Ezekiel, Kaminda nos a lesa Ezekiel 28 tòg, e piká ku a surgi den Satanas aki. Ok, Ezekiel nos ta lesa awor vèrsik kapítulo 28, anto nos ta lesa ana vèrsikulo 19. Dios ta destruí e rais aki kompleto. Ke ta bisa? Tur ku konosé bo entre e nashonnan ta keda tur babuká pa bo motibu. Bo a bira un horor, i lo bo no tei mas. Kua promesa? Dios ta primintí ku e ta bai eliminá e rais malbado akí, kual ta Diabel. Nunka mas lo e bai eksistí. Nunka mas! Dios ta elimin'é, wip'é por kompletu. P'esei Beibel ta bisa ku lo no bai tin morto mas, ni sufrimientu mas, ni lágrima mas, ni doló, ni tristesa, ni amargura. Tur e kosnan promé a pasa. Beibel ta bisa nos den Revelashon, ta bèrdat? I akinan nos por komprondé, mi rumannan, kaminda Señor Hesus a bisa ku wak, na su fruta Lo bo konosé kiko? E palu. Sea ku ta fruta bon e ta òf ta fruta malu. P'esei Beibel ta bisa nos den San Mateo shete, versíkulo diesinku te ku binti, un ta bèrdat? Hesus ta bisa bon kla enanan ku, Swak no, n'e palu su fruta bo ta sa ki tipo e palu e ta. Si bo no a laga e palu krese no, kon bo por sa ta ki tipo e fruta e ta? Bo ta ei ku mi? Kon bo por sa si bo no a laga e palu krese ta ki tipo di fruta e ta produsí? Nos ta komprendé? Ke men, Dios mester a permití, mi rumannan, pa e malu, pa maldat i su fruta krese i madurá pa kita tur e dudanan for di su karakter, pa vindiká su karakter, pa limpia su karakter, cual Satanas a trata di cambia e caracter di Dios, cambia Dios su ley, cambia naturalesa di su gobernacion, pone cu Dios ta wordo mira como un tirano, ah, como un Dios cu ta castiga, cu ta, ah, cambia e caracter. P'esei Dios a permití maldat desaroyá pa mundu henter, e universo mira, e mundunan ku no a kai, e angelnan ku a mantené nan dignidat na Dios, nan lealtat na Dios mira ku wak. Ami ku a krea boso tin rason i diabel no tin rason. E ta e malbado. P'esei m'a permití di laga e kos aki desaroyá pa so si Dios lo a eliminá Satanas fo'i prinsipio, e angelnan lo a bisa, Dikon Dios a eliminá Satanas? Si el a krea hende ku fakultat i e sernan ku fakultat pa fakultat propio, boluntat propio pa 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 kon ta bisa? Opshon, un ta mira? Liber albedrio e palabra mi ta ta buska. Dikon tòg e ta elimin'é? Kiko Dios tin di skonde? Nan lo pensa aun mas di algun duda ku por ta biba den nan mente. Nan lo pensa dikon ke hubo si Satanas ta tira so? Aunke ku ta e ta kreador, Dios ta kreador, pero dikon el a eliminá, el a wipe, el a kita diabel akinanan anto? Dikon dikon Satanas a bisa e koi? Kisas Satanas ta tin rason, kisas Lucifer ta tin rason, e angel ei. Kòrda bon, te ta ta siña nos kor, a te ta ta pará dilanti e trono di Dios, te ta ta kuida pa e dies mandamentu, a Dikon Dios a elimin'é? Dios a permití, mi rumannan stimá, maldat desaroyá pa kita tur duda, pa hende i e angelnan i e mundunan ku no a kai por mira ken tin rason i ken no tin rason, pa nan por a mira ku Dios ta santu, hustu, berdadero i bon. Amèn. I nan nos ta, mi rumannan, i nan nos ta komprondé. P'esei, Beibel ta bisa nos, bo por skibi e tèks tambe den Gálatas seis, versíkulo shete i ocho, kaminda Beibel ta bisa nos ku loke bo planta, esei ta wòrdu kosechá. Oke? I Hesus a bisa ta na e fruta bo ta konosé ki tipi pal e ta. Ok? E bo no por sa ki tipo di palo e ta a menos, sorry, ki tipo di fruta e palo ta produci a menos ke palo crece, a menos ke palo desaroya. Nos ta comprende mi rumannan? Ke men e dudanan nan a cuminsa kita for di e angelnan santu y universo mientras cu nan tabata contempla e frutanan y e desaroyo di maldad. Ta wak den e conflicto cosmico aki. Ora nan a mira e morto cruel dje Yu di Dios n'e cruz di Calvario, a, for di eynan ya casi tur duda kita caba. I einan nan por a mira ku Dios berdaderamente ta hustu. Pasobra wak kiko maldat a kousa e Yu di Dios. Einan e dudanan por a kuminsá kita for di e mentenan i e mundunan ku no a kai. P'esei Beibel ta bisa nos den, laga nos ku e tèks den Revelashon kapítulo dieseis, oke, versíkulo 5, nos wak, sí, versíkulo 5 te ku 7. Skucha bon, esaki ta loke ta wòrdu proklamá den shelu. Wak ki Beibel ta bisa kinan. I mi a tende e angel di e awanan ta bisa, Hustu bo ta, o Señor, kende ta i kende tabata, o abo esun ku ta santu. Amèn. Pasobra bo a husga e kosnan aki. Rektamente. Wak, Dios tin ku laga e koi desaroyá pa e mundu, pa e angelnan por proklamá e palabranan aki. Ba kere ta pa loko nan ta proklamá e palabra? Dor ku nan a mira kon hustu Dios ta, ku Dios ta berdadero, su hustisianan ta wòrdu hasi den rektitut. Ah? P'esei nan por bisa, Hustu bo ta, o Señor, o Yahweh, kende ta i kende tabata, o abo, esun ku ta santu, pasobra bo a husga e kosnan aki. Versíkulo seis, Pasobra nan a drama e sanger di e santunan i e profetanan, i bo a duna nan sanger pa bebe. Nan ta meresé esaki. E, e maldat ku a desaroyá. E angelnan a kontemplá e kos aki, e mundunan ku no a kai a kontemplá e kos aki. Ok? I p'esei nan por proklamá e palabranan aki, mi rumannan. I versíkulo shete ta bisa nos. I mi a tende e altar ta bisa. Skucha bon. Sí, o Señor Dios Todopoderoso, berdadero i hustu ta bo huisionan. Bo tremendo! Berdadero, pa e karakter di Dios ta wòrdu vindiká kompletu. P'esei Beibel ta bisa nos den Revelashon dieskuater, seis i shete tambe ku e ora di su huisio a yega. E ora di Dios su huisio. Su karakter tin ku wòrdu limpiá, vindiká bèk. Dor dje mancha ku Satanas ker a stèmpel riba e karakter i e lei santu di Dios, mi rumannan stimá. Wak kiko e angelnan ta proklamá aki? Berdadero i hustu bo ta, bo huisionan ta. Na Señor sea gloria, mi rumannan stimá. Na Señor sea gloria. Aki nan nos tin un bista, ta p'esei mi mester hasi koki den un un ègt un estudio profundo, un exégesis nos ta yama e kos aki. Na griego, un estudio profundo ta wòrdu nombrá komo un exégesis, un estudio analítiko profundo, pa nos por komprondé dikon Dios a permití maldat desaroyá den mundu, mi rumannan. Ok? I si bo mira bon na Génesis tres diesinku, e e e e sermon profétiko ku a wòrdu duná enanan, hustamente despues di e kaida di Adam i Eva, ah, den nan piká, ku Dios a bisa ku e desendensia, e e simbolikamente kinanan, spiritualmente, ah, Na versíkulo diesinku e ta bisa kual ta e representá e yunan di Dios i tambe Kristu Hesus, kende ta bai plecha e kabes di diabel, e rais. Oke? Pasobra i nan bo ta mira na Génesis tres diesinku bo ta mira dos desendensia. Yunan di Dios, kual ta kual ta kai bou di e yu e Mesias, esnan ku ta kere den e Mesias ta bira yunan di Dios i bo tin e desendensia di esnan ku ta sigui Satanas, kual spiritualmente e yunan di desobedensia, nan tata ta diabel. Beibel ta bisa nos. No ta berdad? I Si bo wak bon, mi ta kue Génesis tres diesinku pa bo, pasobra nos tin bai terminá, pero mi ke terminá rápidamente ku e partinan aki si pa bo, ku e promé profesia aki ta bisa ku e desendensia di e muhé, e lo destruí e kabes di e kolebra. Pero e kolebra, Beibel ta bisa nos na Génesis tres diesinku, lo heridá e hilchi pia di e muhé. Oké? Amen. E desendiensia, of e desendiente ku lo bin, e ta destruí kabes dje kolebra, kual ta e dragon, Satanas. Anto, Hesus ta e Mesias, kual ta desendensia dje muhé. Si bo kue na Hebreonan, nos ta pega akinan, nos ta kue Hebreonan kapítulo dos, akinan ta loke ku a kumpli den Kristu na krus di e Kalvario, di loke ku Génesis tres ta bisa. Hebreo dos dieskuater. Simbólikamente esaki a sosodé na e krus di Kalvario. Hebreo dos dieskuater, Ana, ke ta bisa nos? Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a E mes tuma. tambe, papiando di Kristu, aha. E mes tambe a tuma parti na e mesun manera, asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabata tin poder riba morto, esta, e diabel. Oh, ke men di, Génesis tres diesinku a kumpli. Génesis tres diesinku a kumpli n'e krus di Kalvario. Ora ku Hesus hasi kiko? Plecha e kabes di Satanas. Simbolikamente akinana, ta bèrdat? E Beibel ta bisa nos tambe ku e desendensia di Kristu di e muhé tambe lo hasi esaki ora ku nan aseptá Hesus. Hesus ta duna nan outoridat i poder pa plecha simbolikamente e kabes di Diabel. Romano kapítulo dieseis, versíkulo binti. Mi wak ku mi por ku e tèkstnan aki rápidamente pa bo, promé ku nos terminá. Ya nos sa ku nos a terminá ku e tema aki awe, pa nos por sigui ku e di e di tres tema otro siman ku Dios su poder. Romano dieseis ana, vèrsikulo 20 nos ta lesa. E ta bisa, I e Dios di pas pronto lo plecha Satanas bou di su pia. No, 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 lesa e bon. I e Dios di pas pronto lo plecha Satanas bou di boso pia. Oha! E grasia di nos Señor Hesus sea ku boso. Mesun Amen. poder i outoridat Hesus a duna esnan ku ta kere i konfia den dje i ku a entregá nan bida na dje. Ku e a plecha simbolikamente e kabes di Satanas n'e krus di Kalvario, dor di su morto i su resurekshon, e mesun poder i outoridat Hesus ta duna esnan ku ta siguié. Pasobra na Génesis tres diesinku bo ta mira dos desendensia, dos simia, simia dje muhé Den dje bo ta haña e linahe ku ta bin kai te na Kristu i e yunan di Dios, kual ta nos ku a aseptá Hesus, i e desendensia di diabel. Ke men, nos por mira, mi rumannan, ku na e krus e hilchi pia di Kristu a wòrdu heridá simbólikamente. Pero esaki no tabata ta un daño grandi, pasobra Hesus a resusitá for dje mortonan, Beibel ta bisa nos. Morto no por a ten'é bou di su dominio. Es desir, e viktoria di Kristu riba piká, e mundu i e tentador tabata loke a sosodé simbólikamente n'e krus, kual nos a lesa na Hebreo dos dieskuater. I muy pronto, ora ku Diabel, e rais di maldat, wòrdu eliminá kompletamente, e ora ei e obra di destruí i machiká e kabes di e kolebra lo kompletá totalmente. Kaminda Pablo ta bisa den Korintionan diesinku, un Korintionan diesinku, ku unda morto, unda bo a keda, unda bo pui ta? Ha? Kaminda nos lo no bai sufri morto mas. Nos lo bai haña e kurpa inmortal. Anto einanan e kos aki, e profesia aki lo alkansá su kumplimientu totalmente, mi rumannan stimá. Sí? I pa nos por terminá, nos ta mira ku na Génesis kapítulo kuater, tòg? Versíkulo un te ku ocho, bo konosé historia di Abel ku Kain ei, tòg? Nos ta mira ku den historia di Abel ku Kain aki, e promé representantenan di e dos desendiensianan ta aki tabata ta Kain ku Abel. Fechi nan. Génesis tres diesinku bo ta haña ku Dios ta papia di dos simia, pero for di den e yunan di Adam bo ta mira dos desendensia ta kobrando forma kaba. Ok? Awor Beibel ta bisa nos ku ámbos a lanta un altar na Dios pa ador'é. Ámbos, a, tur dos a pone algu riba e altar aki. Abel a pone un karné segun e institushon, segun e òrdu di Dios, pa pordon di nan pikánan, Beibel ta bisa nos. Pero Kain, e otro ruman rebelde aki, a, el a disidí di hasi loke ku el haña ta bon. El a disidí di ofresé loke ku e tabata ke. El a disidí di trese fruta i berdura, vegetashon. Kual vegetashon, mi rumannan, no ta e símbolo di e sakrifisio di Kristu pa pordon di piká i pa e pekador? Dikon? Paso planta, mata, berdura, fruta no por sufri. Nan no por duna bida i nan no por muri na lugá di e pekador. Bo ta ei ku mi? Ke men Kain a bai en kontra dje òrdu di Dios. Kain no a mustra fe den e Mesías primintí, kual su tata Adam a bis'é ku Dios ta bai manda e Mesías pa libra hende di piká i di morto i pa duna hende bida eterno. Kain no a pone su fe den esei, enkuanto Abel sí a konfia i kere plenamente den e Mesías primintí. E Beibel ta bisa nos, mi rumannan, ku Kain a disidí di mata su ruman. Kain a mata Abel, Beibel ta bisa nos. Mi ke les'é pa bo den Hebreo kapítulo 11 versíkulo 1 promé. Òf laga nos lesa versíkulo 1 te ku 4. Ok? Promé ku nos terminá, Hebreo kapítulo 11 versíkulo 1 te ku 4. Kiko ta fe? I aki nos ta mira kon Abel a pone fe den e promesa di Dios. Ke ta bisa nos, Ana? Awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Amen. Pasobra pa medio di esaki e hendenan di promé aya a haña aprobashon. Pa medio di fe nos ta komprondé ku e mundunan a wòrdu prepará pa medio di e Palabra di Dios, asina ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu trahá for di kosnan ku ta visibel. Oké, ke men aki nos ta mira ku Fe ta e sertesa, ta e siguransha di loke nos ta spera, ok, kual nos ta yama ku e profesia. Profesia tin kumpli, nos ta spera riba algu Dios a primintí, el a profetis'é, nos ta spera riba dje, ok. I e ta e konvikshon, esaki ta fe, e ta e konvikshon di loke nos no por mira ainda, pero sí Nos tin e sertesa di ta spera riba loke ku nos no ta mirando. Nos ta konfia den e promesanan di Dios. Amen? Versíkulo kuater awor, ke ta bisa nos? Pa medio di fe Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain. Ke men Abel tabata tin kiko? Fe. Fe. Den kiko? E profesia. E E, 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 e loke ku Dios a primintí na Génesis tres, diesinku. No ta bèrdat? E promesa di Dios, Abel a pone su fe totalmente den e kos ei. Amèn? Anto e ta bisa nos, pa medio di fe Abel a ofresé na Dios. Un mihó sakrifisio ku Kain, dor di kual el a optené e testimonio ku tabata hustu, ora Dios a duna testimonio di su regalonan, i pa medio di fe ainda e ta papia ounke e ta morto. Amèn. Ke men di, Abel a mustra fe. E kos aki ta fe. Abel no a mira e Mesias ainda, pero el a pone su konfiansa den e Mesias kende lo bin muri i entregá su bida p'e, siendo un pekador. Amèn. A Awor Kain su ruman no a pone fe den e kos aki, anto, al kontrario, ora ku Dios a a a rechasá su ofrenda, paso no ta esei ta e ofrenda ku ta hiba pa pordon di piká, lógikamente Dios no por a asept'é. Esei ta ta un ofrenda di ki bo a bisa, Ana? Sí, di gratitut. Pero esei no ta ofrenda pa piká, hey. Nos tin un para ketu na dje. Bo tin ofrenda pa piká, anto bo tin ofrenda di gratitut. Ke men Kain kier a ofresé algu kontrario pa su pikánan. En ta bai no, mi rumannan. Nos ta komprendé? Kende nos ta mira ku Kain a bira tambe e promé asesino den historia humano. I su ruman a bira kiko? E promé martir den historia humano. Oké? So nos ta mira tòg ku Beibel ta bisa nos na Juan ocho, nos a wak e versíkulo 44, kaminda Hesus ta bisa tokante Satanas, kual tabata tata spiritual dje desendientenan di Kain. Of e desendiente di Kain anto, mi ku e pone asina. Meni, na mata Abel, tata di Kain tabata ta ken? Diabel. Spiritualmente. Nos ta komprende? Anto, Adam i Eva, mi rumannan, nan por a mira, nan por a eksperensiá ku hopi dolor den nan propio yunan mes e teribel konsekuensia dje konosementu di maldat, dor di a desobedesé Dios. Ha? Pasobra Kain i Abel tabata e promé dos representantenan di desendensianan spiritual. Beibel ta bisa nos, Kain tabata ta e promé ku a pone su mes na banda di e desendensia spiritual di e kolebra, siendo Satanas komo su tata. Oké? Bo por wak e tambe, mi ta bai kue pa bo, pa nos por sera ku e tèkst aki. Den 1 Juan 3, 10, bo por kuminsá pone einan, Ana. Anto nos ta mira ku Abel tabata e promé ku a pone su mes na banda di e desendensia spiritual dje muhé, kual ta bira yu di Dios, es desir, Dios ta su Tata spiritual i selestial. Amèn? Ta p'esei ken ku no aseptá Hesus. komo su Salbador personal i Señor di su bida, e ta keda ku diabel komo su tata. No ta ami ta bis'é, Beibel ta bisa ku ta na aseptá Kristu nos ta haña e poder pa bira yunan di Dios. Dor di biba pa Hesus, permanesiendo den dje, e nos Tata Selestial ta e Eterno i Soberano i Kreador di shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Nos ta kambia di famia. Pasobra awor aki nos a bin siendo di e Adam, yu di e Adam kaí. I nos tin ku bira yu di e Adam ku a kumpli ku e hustisia perfekto di Dios, kual ta Kristu Hesus. Romanos sinku ta bisa nos, dos Adam tin. Oké? Awor, pa nos por terminá, Pa nos por terminá ku e tèkst aki, un Juan tres, paso tin hende ta bisa, Ya, mi ta yu di Dios, pero si nos no aseptá Jesucristo komo nos Señor i Salbador personal i biba p'e, nos tata ta diabel. Beibel ta bis'é. Un Juan tres, Ana, vèrsikulo, laga nos lesa for di shete te ku dies, pa nos por terminá. Yu chikitunan, no laga ningun hende gaña boso. Esun ku ta praktiká hustisia ta hustu, meskos ku e ta hustu. Esun ku ta praktiká piká ta di diabel. Kuantu personahe tin kinan? Dos. Dos. Esun ku ta praktiká kiko? Hustisia. Hustisia ta Dios so ta hustu, i praktikando hustisia bo ta wòrdu konsiderá komo yu di Dios. Amèn? I esun ku no ta praktiká hustisia, bo ta praktikando inhustisia, i esaki yama piká, i Beibel ta bisa bo ta di diabel. Lesa e tèkst, versíkulo ocho un bia mas. Esun ku ta praktiká piká ta di diabel. Dikon? Pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. Skucha E bo. Yu di Dios a paresé pa e propósito aki. Kua propósito? Pa e hende Pa e. Pa e destruí e obranan di diabel. Bo a mira pakiko Hesus a bin? Destruí e destruktor. Destruí obranan di Satanas. Esei Hesus a bin hasi. Anto duna ami ku bo poder riba diabel. Poder di bira yunan di Dios. Ok? Anto awe ta bisa na versíkulo nuebe. Ni un hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká. Pasobra el a nase dor dje spiritu di Dios, e spiritu santu. I e spiritu santu permanesiendo den dje, no por sosodé ku e persona ei ta bai sigui praktiká piká. Nos ta ei? E tèks ta bis'é, Ni un hende ku a nase di Dios no ta praktiká piká. Dikon? Pasobra su simia ta permanesé den dje. Bo ta kòrda ku Génesis tres diesinku ta papia di dos simia? Si e simia, kual ta Kristu, atraves di e Spiritu Santu obrando i bibando den bo, Beibel ta bisa lo bo no sigui biba den piká òf praktiká piká. Mi Beibel ta bisa. P'esei Beibel ta bisa, Pasobra su simia ta permanesé den dje i e no por hasi piká. Dikon? Pasobra el a nase di Dios. Amèn! Bo ta kòrda Hesus a bisa Nikodemo e kos ei? Bo mester nanse di nobo, Nikodemo. Dor di kiko? Awa i spiritu. Amèn? Pasobra ta e spiritu ta kontrolá e deseonan karnal ku ke hiba nos den piká. Sí, versíkulo dies awor. Na esaki e yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí. Ke men, kuantu tata tin na nan? Dos. Dos tata. Pasobra pa bo wòrdu yamá yu, bo tin un tata. Ok? Ta men ta dos tata tin kinan. Yunan di Dios, Beibel ta bisa, anto yunan di diabel. Anto awor bo ta bisa ta kon ta hasi konosé nan, segun nos Beibel ta bisa nos. Ok? Na esaki e yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí. Bo ta kòrda Hesus a bisa na Mateo diesdos i Mateo shete, Na kiko bo ta konosé e palu atrobe? Na su frutanan. Na su frutanan. No laga niun hende gaña bo. Galata seis, shete i ocho ta bisa. Ok, kaba e tèks, Ana. Ni esun, no wara mi. Na esaki e yunan di Dios i e yunan di diabel ta konosí. Esun ku no ta praktiká hustisia no ta di Dios, ni esun ku no ta stima su ruman. Amen. M'a bula algu? No. No, e ta bon bon, zuiver, zuiver. E men di Bijbel ta kla, kla, kla den esaki, mi ruman. Awenochi, si tin un persona ku a skucha e tema aki i a komprondé bou dje konvikshon di e Spiritu Santu i e outoridat di Dios su Palabra, i ku ta bisa, Señor, Mi no ke ta forma parti dje famia di e Adam kaí. Mi no ke forma parti di e e Adam ku a peka i a desobedesé bo. A Mi no ke forma parti di ta ku diabel ta mi tata. Dor di praktiká piká, dor di biba den piká, dor di sigui den inhustisia i desobedesé bo mandamentunan. Mi ke pa bo por kambia mi derecho, kambia mi di famia, kambia mi kursonan, kambia mi bida. Mi ke pa awe en adelante, Señor, abo ta mi Tata i pa tur eternidat bo sigui di ta mi Tata. Kuantu di nos ta bisa esei awe nochi, mi ruman? I esaki por sosodé solamente loke ku Hesus a bisa den Juan kapítulo unu versíkulo diesdos. Hesus a bisa, E manera kon ami ku bo por kambia di famia ta ku nos tin ku aseptá Hesus komo nos Salbador personal. Pasobra e ta bisa, Ma tur esnan ku a risibié, ku a risibí Kristu, na nan el a duna derecho, i na King James Version e ta bisa bo, power, poder di bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber. I dor di hasi esaki, kere den Hesus, kere ku e so por salba nos i ku por duna nos e poder, derecho, outoridat pa bira yunan di Dios e Tata Todopoderoso bèk, tin un akto tambe ku tin ku tuma lugá, i den futuro nos ta bai studia esei, boutismo. Kisas si ainda bo no a boutisá, Nos lo bai studia pa tin e trámitenan pa bo por wòrdu boutisá. Pasobra ta e úniko manera kon shelu ta aprobá huntu ku bo fe ku bo a kere den Hesus ku bo por bira yunan di Dios. Juan unu versíkulo diesdos. Nos ta les'é awor ei. Rumannan ta komprendé? Si bo tin petishon spesial awenochi, bo por pone esei den e chat kaminda Ana ta bai ta rezando, suplicando y rogando na Dios na e pa e peticionnan aki, antombra nos ta bay habri espacio tambe aweró despues di e oracion pa asina cu bo por haci bo pregunta of bo ke comenta algo riba e tema cu a wordo presenta. Bo por duna esei libramente, kisas un parti ku mi para ketu na dje òf algu ku ta ta muchu bon komprendibel pa bo, bo por hasi bo pregunta òf pone bo remarke. Sí? Pero nos ta bai den un palabra di orashon, no Ana? Òf Sí? Ok, nos ta bai den un palabra di orashon. E lès a bai un tiki largu, pero nos tabata tin ku terminá e lès. Tabata ta na lugá pa terminá e lès, òf no, Ana? Sí, pasobra ora bo bai kuminsá otro siman, bo ta bai ña bo na mitar di meta bon. Juist, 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 juist. Tremendo, tremendo. Na Señor sea gloria. Ok. Ta spera ku e rumannan a pone nan petishon di orashon den e chat. Nos ta bai resa riba esakinan awenochi pa tur esnan ku ta deseá di ta yunan berdadero di Dios, pa Dios por kambia nos di famia i ku nos ke kana den hustisia, den lus, kual ta Jesucristo, mi rumannan. Amen. Ok. Nos ta ban resa? Sí, nos ta ban resa. Nos ta bai resa, rumannan. Tata Santu, Tata di amor, nos ta bini dilanti bo trono, Señor. Tata, nos ta sumamente gradesido pa tur e tesoronan aki ku nos a diskubrí. den bo palabra. Sí, Señor. Tata, nos ta yama bo danki, Señor, ku bo ta un Dios fiel i yen di amor, ku no ta skonde nada pa su yunan ku berdaderamente ke buska den e tesoro ku abo tin skondí, Amen. i abo lo permití nan haña tambe loke nan ta buska. Sí, Señor. I Señor, nos sa ku tin hopi oro mas i diamantenan den e tesoro skondí aki ku abo lo bai kondusí nos pa koba den dje i yega na mas i mas sabiduria i konosementu spiritual. Amen, O sí, sí, Señor, paso esaki ta e deseo di nos kurasonnan. Nos ke krese mas i mas den bo Palabra. Pero, Señor, nos ta pidi bo, skibi tur esakinan riba tabla di nos alma. Laga nos por memorisá tur loke nos ta siña den nos mente. Laga nos por kana i bibando ku nos mente riba tur e bendishonnan i e promesanan ku ta wardando nos den shelu. Pasobra Señor Hesus a bisa, Lo mi bai i lo mi prepará lugánan den kas pa mi Tata pa boso. Amen. P'esei, Señor, awe, Señor, nos ke, Señor, di bai disfrutá di e kasnan den e selestial ku bo a prepará pa nos. Nos ke ta miembro di e mesa ku abo lo prepará den shelu pa nos por bai sinta kome na dje. Tata, nos ke pa bo bisti nos nos paña blanku i nos korona ku piedranan presioso. P'esei, Señor, awe, Señor, nos yama bo danki. Señor, pero no solamente pa nos por lesa i keda te akinan, pero pa nos por hiba tur esakinan den práktika. O Tata Santu, laga bo Espíritu Santu guia nos. Laga nos orea por ta sensibel na su bos. Amen. Laga pa nos por kapta e designionan di bo, Tata. Mustra nos e kaminda pa nos sigui. O Señor, hopi a kana riba e vishon ku nos e ruman a haña, Elena White a haña, Señor, ku nan a kana riba e kaminda, Señor, nan ta den un kabai, nan a drenta e kaminda smal, Señor. Nan mester a baha pasobra e kaminda ta ta bira smal, Tata, i nan mester a laga tur tur kos kai pa nan por a sigui riba e kaminda ei, Tata. P'esei, Señor, awe nos tambe ke laga tur tur kos kai pa nos por sigui riba e kaminda di bida. I ei bou tabata tin un buraku profundo, Señor, ku tur kos a bai kai den dje. Tata Santu, laga pa nos por perseverá riba e kaminda aki, Tata, pa nos por yega mas i mas serka di Bo, Señor. Amen. Tata Santu, nos ta roga Bo pa e rumannan tambe ku a pidi, Señor, pa salud, rekuperashon di salud, Señor, pa nan por adaptá nan bida ku Cristo komo nan Salbador personal. Pero, Tata Santu, nos ta pidi Bo tambe pa e famianan, e hóbennan, tata, ku tin un mama ta roga pa su yu muhé di diesdos aña ku no ke bai iglesia mas. Tata Santu, nos ta bin ku e hóbennan dilanti bo trono, Señor. Pasobra nos sa ku e hóbennan aki ta e piesa ku Satanas ke ataká riba dje pa pone nan kai i pa pone e mamanan sufri. Pero, Señor, nos no ta rindi. Nos ta keda resa den fe pa Kada un dje hóbennan, pa kada yunan ku ta nase, e yunan den barikanan ku ta formando, Señor, pa bin riba e kara di e tera aki, Señor. Tata, abo yama kada yu na nan nòmber. Bo a mira nan den mondogon di nan mama, Señor. P'esei, Señor, nos ta pidi Bo pa kada un dje hóbennan aki, Señor, pa Bo por lòs nan i liberá tur e kadenanan di enemigu ku tin nan mará. I ta kaska for di nan wowo pa nan por mira e maldat i e morto eterno ku Satanas ta preparando pa nan. O Tata Santu, duna nan e sintimentu di humildat. Laga bo Spiritu Santu pone amor den nan kurason pa nan por buska bo kaminda i pa aseptá Hesus i pa haña bida eterna, Tata. Tata, nos ta bin ku tur e hóbennan, e muhénan, e muhénan, e hòmbernan, e hende mayornan ku ta sufri di un malesa, ku tin nan atá na kama, Señor. Tata, nos ta pidi Bo tambe, Señor, pasa Bo man milagroso, pordoná nan pikánan i sana nan, Señor, di un manera sobrenatural ku nan por mira ku no ta dòkter ni hende hasié, pero ku ta Abo a hasi e milagro aki, i pa nan por habri nan kurason i adorá Bo den spiritu i den bèrdat. Tata Santu tambe mi ta pidi bo orashon pa Roxanne, Robinho, Anuara, GR, Tata pa abo por duna nan e don di arepentimentu, Señor, pa nan por aseptá Cristo i biba pa Cristo, Señor. Tata Santu, tin rumannan ta pidi pa liberashon. O sí, Señor, Tata, abo, Señor, meskos ku ora e hòmber endemoniá ku e legion a mira Hesus, Tata, kel a puntra Hesus, Abo, Yu di Dios, kiko bo bin hasi? A El a pidi Señor pa tira nan den porko. Awe, Señor, nos ta pidi bo, Señor, saka tur e demoñonan aki i tira nan den profundo, Señor. Laga nan bai peresé den skuridat ei, pa asina e rumannan ku ta pidi liberashon por biba pa adorá bo, pa nan por ta liber den spiritu i den bèrdat, pa nan por biba den tur pas ku abo so por duna, Tata. Tata, tambe nos ta pidi, Señor, pa e mama di nos ruman Nelanan tambe, Señor. Tata, pa bo por fortalesé, pa bo por dun'el e forsa den e proseso ke ta pasando, Señor. Pa bo por pasa bo man riba su kurpa, Señor, i san'é. pa bo por inculca bo amor den su mente, Tata, pa asina e por biba pa abo, Tata. Tata Santu, tambe nos ta mira cu tin rumannan ta pidi pa un ruman Yola por conberti di awa y di Spiritu, Señor. O sí, Señor, haci bo milager riba e ruman aki cu e otro ruman ta pidi, Señor, pa e por conberti, pa e por nace di nobo, Señor. Tata, tambe pa nos ruman Heber, cu ta pidi pa su bida spiritual, pa su famianan por acepta Cristo, pa su mama tambe, Señor, su salud y pa e mama tambe por acepta Cristo, Señor, pa Hildo y Bea su salud, Tata. Tata Santi ta pidi un bendishon spesial pa ruman Argenis i ruman Anita tambe pa nos por sigui skucha di e mensahenan aki, Tata. Tata, tambe nos ta pidi un orashon pa Marianela i su yunan, Tata, i su kas. Señor, abo sa ke ruman aki tin mester. Tambe, Señor, nos ta pidi un orashon spesial pa nos ruman Steven, nos ruman Papo, Señor, nos ruman Vianela, nos ruman Janine, Janine tata, nos ruman Jennifer tata ku ta den e parti di e e e trabou, e ministerio di e tres angelnan i tambe tur e ushernan ku tambe ta yuda tra i e personanan ku ta kanta. O Tata Santu bendishona e personanan aki nan bida grandemente Señor pa nan por sigui ku e bon obra Señor, pa nan por sigui ta na kandela dje Spiritu Santu pa sigui ku e evangelio eterno pa plam'é rònt mundu. O Señor, kuida di nos ruman Steven tambe su kas. Fortalesé e hòmber akí tambe, Señor. Sigui dot'é ku bo Espíritu Santu. Nos ruman Argenis tambe, Señor, i nos ruman Papu tambe. Sigui dota nan ku e poder di bo Spiritu Santu. Sigui laga pa e kandela di Spiritu Santu ta riba nan bidanan, Señor, pa asina nan por sigui bin ku mensahenan fuerte ku ta lanta e pueblo na Dios ku kisas ta drumi te ronka. Pero, Señor, awe nos ta pidi Bo, lanta nos for di soño, sakudí nos, Señor, pa asina e ora ku Bo bai sefta, nos por keda den e sefta. Pa nos nombernan por keda den buki. Tata, nos ta gradisí Bo pa Bo amor. Danki pa skucha nos orashon. I Señor, nos ta pidi Bo keda ku nos riba resto dje dia djawe. Laga Bo angelnan wardador kampaná rondó di nos kasnan, Señor. Tata, i kuida nos di tur e flechanan dje maligno. Tata, nos ta yama Bo danki ku abo a duna nos poder pa bira yunan di Dios. I nos sa ku Kristu Hesus lo lo move ku su poder poderosamente pa asina nos kada un por haña poder pa nos por vense e maldat ku ta biba den e naturalesa di nos karni. Tata Santu, nos ta yama bo danki. Tur gloria i tur honor na bo i danki pa skucha nos orashon. Ta tur loke nos ta pidi den e amoroso nòmber, glorioso nòmber di nos Salbador, Kristu Hesus. Amen i amen. Amen. Danki, amen, Señor. Amen, amen. Amen. Danki pa e orashon, Ana. Danki na Señor. Amen. Gloria na Hesus. Ok, ok. Papia Mike.